Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Rui Pereira, relata progresu servisu no mós dezafiu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Rui Pereira, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Segunda ne'e hateten, hasoru malu Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi relata servisu KAK nian ba Xefe Estadu. Ne'e maka ohin 3 horas ne'e ami marka enkontru ho Na'i Prezidente. Lori informa ba Na'i Prezidente da Repúblika kona-ba servisu KAK ninian, tantu iha área investigasaun kriminál, área prevensaun ninian, no mós área kooperasaun ninian. I mós informa kona-ba dezenvolvimentu infraestrutura KAK ninian, dezeñu ba edifísiu KAK ninian ne'ebé mak la'o hela, no mós edifísiu ida ne'ebé maka hetan finansiamentu husi Ministériu Planeamentu, ADN, através de orsamentu CAFI ninian, ne'ebé mak la'o hela iha Farol ne'ebá. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o benvindu ba Komisáriu KAK ho ekipa ne'ebé mai Palásiu Prezidensiál hodi relata progresu servisu no mós dezafiu ne'ebé hasoru durante ne'e ba Xefe Estadu. Prezidente nia mensajen ne'ebé baibain espesífiku mak husu instituisaun sira hanesan KAK, Ministériu Públiku, PCIC, Polísia no instituisaun Estadu sira tenke servisu hamutuk atu lori rai ne'e ba oin no dezenvolve rai ne'e ba oin ho di'ak liután. Emerenciana Pinto, STL News.